A chuirde siomis ag déanamh císte leann dubh do cháis an nolag. Tá madarim cháir, tám sé réig agus mar sin raig léinn seo hiad na cóábhir go hána himplí na measta. Agus táid siad inaice leis na cuiníomh seo atáid le rásta goin chomá. Dúis caithta an aon roí féig go marc a caiithir taobh le stán son timpeall 9 narlach ar faid im agus pár chur an son agus leis bár tá anna hefta gom an rollabácha le dhearú ina thiorcail mar fannaigh mar sin. Bhí orm gachrod a bhá I mig ach ní mór 400 gram do hiúcra bheith got do bhíos ag déanamh son do bhíos anna chrín ficinn siad ar a ribbe le cóna dé agus an púdar cácha chur trí chríthar mar sin agus an uachtar géar a bhóla leis na híomh do sé sin go hána ghrána doms féinnig. Tá an tím lecha sa leananais agus mar sin chuirim na cóábhir siime ann leis an ngrátóir. Fannaigh sucant do chlachas ma am agus taobh leis na cóábhríomh lucha son. Tá gachrad I teach le chéile. Agus an plúr agus bíigh cinnte ag an buinte seo ná duine sibh dearód ar a záid rán tá sí annathach. Seo sé é an cumasc íomhainn agus sin mé se á ghorta in san stán. Ein áras a roiige do bhí sé go hána bhlasta agus sin é curtha snáin agam nois agus níl orm ach fanhaint agus dása lem trefóir. Scá lábhachar le chapín don fochar ar mánta na réicintá. Airú seo hiad na cábhir don cheann, siúcra ráin uachtar agus cáisiúachtar chomá, gachrod a phlaba isteach mar sin agus measca bhaint asta le chéile go cróig. Bhíochaí gur sin. Do bhlas an uachtar ach buil sé rá go raibh sé anna at dom féchormsa. Heiledása agus an cíiste gaiirí fuair sprealum an tabhrán an nolag bónaí sin. Agus fé dearach chuirde bini an cíiste Hanamadiel na fuilsí go hála. Agus hatan si go mór leis na buchaíníomh ag go gáisiir féar. Is this for is shop mahach William? I love. Call me.